Tere! Mina olen Anneli ja siit Lilleoru aiast tervitan teid kaunil aprillikuisel päeval. Linnud on täies hoos ja ma usun, et aednikud ka. Järgmises Aia Akadeemias, mis on plaanis mai alguses ja onlainis, on meil teemaks biosüsi. Ja räägime sellest, et miks üldse biosüt teha, mis selline on, et kas see on aednikule mingi koormav lisategevus, miks seda peaks üldse tegema ja miks ta on vajalik aias või metsas või loodusele üldse ja näiteks kompostimisel. Kõigepealt tekib see küsimus muidugi, et millest seda biosüt teha. Et kui on süsi, siis tähendab, on midagi põletatud ja tavaliselt me ju põletame puitu, et kas tõesti ma pean minema nüüd metsa või omal siit spetsiaalselt selle jaoks mingit võsa maha võtma. Et ei, see päris niimoodi ei ole. Et nüüd sel talvel ja enamasti ikka sügisel ja talvel meil on selliseid tugevamaid tuuli ja torme, ja siis ka sinu kodu ümbruses või metsaservas või aias pudeneb kuivi oksi. Lisaks kas siis sügisel või kevadel tuleb maha lõigata lillepeenardelt pealseid, mis on ära kuivanud. Võib-olla sa oled need jätnud talveks kauniks dekoratsiooniks oma aeda, mis näevad ilusamalt välja. Et kevadel on aeg märtsis, aprillis sõltuvalt ilmadest, siis ka need juba maha lõigata. Ja sellisest materjalist saad sa üli hea kuiva sellise hakatuse, siis millega biosüt hakata põletama. Lisaks, kui märtsis enamasti, võib-olla ka osad lõikavad sügisel hoopiski oma õunapuid tagasi või teevad noorenduslõikus, kui saad suuremaid, jämedamaid oksi või siis korrigeerid, korrastad, noorendad oma mustasõstra või punasõstra põõsaid. Et kui sa oled nüüd need tööd märtsis või ka sügisel juba ära teinud, ma loodan, et sul praeguseks on veel need oksad alles või kui sa oled nüüd viinud oma jaanitule lõkkeplatsile, et siis ei ole ju need sealt tagasi võtta või siis seal hoopiski selline väike eeljaani tuli teha. Ja meil on siin ka siis spetsiaalselt jäetud alles lõigatud õunapuude oksad, sellised suuremad ja ka pajud, mis meil siin kasvavad, pajude kärbitud oksad. Ja siis on palju sellist kuiva, mis on lihtsalt tormidega pudenenud maha. Et need me siit korjame kokku sellised suuremad risud ja ka siis oleme varasemalt jaanitule lõkkesse viinud. Aga nüüd siis teeme hoopiski biosütt. Lisaks on ju igas aias ka ikka selliseid taimi, mida talveks tuleb kinni katta. Nüüd see talv paraku oli meil selline, et väga otseselt sellist külmakahjustuse hoidmise vajadust tegelikult ei olnudki, alles nüüd kevadel. Aga neid kuuseoksi on meil siin ka paras jagu ja osad on veel, need on nüüd otsad kõik, aga on ka üsna jämedaid suuri oksi, sest paraku meil ka tormid võtsid siin metsaservas maha kuuski. Ja sealt me oma siis peenarde katteks neid oksi ka saime, et me kunagi ei ole spetsiaalselt ühtegi puud võtnud selleks maha, et saada endale külmaõrnade taimedele kattet. Ja no, tavaliselt jah, vist kellel on kodu juures, kas maakodus või on selline suurem jaanitule plats, et siis saab jah tõesti neid jätta ka juunikuuks. Aga siis praegu on väga otstarbekas ja kui sa oled huvitatud, siis hoopiski teeme nendest biosüt. Mis see biosüsi siis on?
kui sa oled grillinud, siis sa oled näinud, milline on grillsüsi. Neid on ka väga erinevaid. On sellist grillsüt, mis tundub selline tiheda struktuuriga, kuidagi selline hästi kõva ja tihe. Aga on ka selliseid rohkem nagu loomuliku struktuuriga biosüt, kus sa näed, et ongi mingi puidu osa või midagi sellist põletatud. Ja et sööd, kui sa ka ahjus või kaminas puud põletad ja see, mis jääb sinna järgi, kui sa näiteks paned ahjuukse ja siibrit kinni ja muidugi mitte seda siibrikust suits ja ving ära lähevad, aga tavaliselt ikka jäävad mingid sööd sulle sinna kaminasse või ahju alles, et see põhimõtteliselt on ka biosüsi, sest see süsi on jäänud seetõttu, et hapnik ei ole pääsenud enam ligi sinna põlemise protsessi ja siis lihtsalt need suuremad või väiksemad puidu tükid on siis sööstunud. Ja mul on siin näidata ka seda süt, et niisugune on siis ta jäänud, et siit on kohe näha, et see on ju mingi puit, mingi oks olnud. Ja biosüsi on hästi selline struktuurne. Tal on hästi palju selliseid väikeseid kanaleid siin sees ja selleks, et teda mulda viia, tehakse teda veel palju peenemaks. Mille jaoks siis biosüsi on või mis temast saab? Kuna ta on siin hästi poorne, temas on palju selliseid täike, avausi, torukesi, erinevaid ruume ja mida väiksema olendina sa seda nii-öelda vaatad kogu seda struktuuri, siis sa näed, et seal on palju selliseid elamisvõimalusi. Ja biosüsi ongi mikroorganismidele ja isegi kui need suured tükid purustada sellisteks hästi väikesteks, täitsa nööpnõla pea suurusteks ja veel väiksemateks, et siis mikroorganismide jaoks on need tükid nagu hotellid, korterelamud koos ladude ja elamisruumidega. Nii et selleks, et asustada oma aeda, oma peenardesse, oma puude juurde või ka metsa rohkem mikroorganisme, nagu koondada neid suuremateks ja tugevamateks kogukondadeks, selleks me viimegi mulda biosüt, et nagu pakkuda neile veelgi paremaid elamis- ja toitainete ladustamise pindasid, kui nii võib öelda. Ja mille jaoks on siis olulised mikroorganismid, keda me tahame, et siis kes asustaksid selle biosöe ja miks? Mikroorganismid teevad koostööd ülejäänud elava loodusega ja kirjeldan siis seda teile nii, et näiteks puud, mets ja ka teised taimed, nende juurestik on omavahel ühendatud mykoriisaga ehk siis seene niidistikuga. Ja bakterid ja mikroorganismid elavad seal seene niidistiku ja puu juurte seal kuskil vahepeal ja läheduses, sest et seal liiguvad ka nende jaoks vajalikud toitained. Ja nüüd kui näiteks puul või siis mis iganes taim see on, see võib olla ka rohttaim või üheaastane taim, tal läheb vaja mingeid toitaineid, mikroelemente või mingeid muid, siis ta nii-öelda saadab välja signaali, vastava signaali läbi oma juurte ja nüüd tema juurte on kõige
peenemate juurte otstesse on siis kinnitunud mykorhiza ja see info jõuab sealt kaudu siis nende bakterite ja mikroorganismideni. Nüüd, kui mikroorganismidel on oma laod, kus nad siis hoiustavad kõiki neid mikroelemente, neid toitained seal samas lähedal, siis neil on kohe võtta ja vastata nii-öelda selle puu soovile ja toimetada siis tema juurteni need mikroorganismid, need mikroelementid, mida puu vajab. Aga kui näiteks pinnas on hästi vaene või on seal kuidagi kas siis inimese sekkumine või seal on toimunud mingi olukord, kus see mullastik on vaene ja seal ei ole võtta puule vajaliku aineid, siis need mikroorganismid kas siis liiguvad ise või peavad edastama nagu korduvalt üksteisele nagu ahelana seda soovi, et kuskilt kaugemalt siis need toitained saada, siis selleks võib kuluda väga palju aega. Ja võib-olla ka, kui see pinnas on seal vaesustunud ja on selline ekstreemne mingi kadu või selline hälve seal toimunud, siis see puu võib-olla ei saagi talle vajalike toitaineid või ta ei saa neid nii palju, kui ta vajab. Nii et kui me siis viime selle biosöe oma aias peinardesse puude ümbrusesse, siis me loome sellise hea olukorra, kus meie taimed on nagu paremini toidetud. Anname selle võimaluse. Ja nüüd kui see biosüsi valmistatakse, ehk saab põletatud niiviisi, nagu ta siin on, täitsa toores ja puhas selles mõttes, et ta on nagu steriilne, sest et läbi põlemise protsess ju toimub puhastumine, ehk seal ei ole mingit orgaanikat, seal ei ole mitte midagi. Ja kui selline biosüsi jällegi muuda viia, siis kõigepealt ju toimub nende ladude täitmine. Ja see tähendab seda, et sellest pinnasest, sellest ümbrusest need mikroorganismid kõigepealt viivad need ained oma sinna ladudesse. Ka see biosüsi kõigepealt peab imama niiskust, et mikroorganismid üldse asustaksid neid struktuure seal. Sest et nad ju ei ela ka täiesti kuivas, tuhkjas korterelamus siis ütleme. Et kindlasti on vaja niiskust. Nii et eelprotsessina, kui sa oled biosöö valmis teinud, enne kui seda mulda viid, on üks parim selline pikaajalisem viis on see, et sa selle biosöö, kui ta on peenestatud ka natukene, kõigepealt paned oma toimivasse komposti kuhja. Ehk siis sa viid selle biosöe sinna, kus juba erinevad bakterid ja mikroorganismid tegutsevad. Ja seal juba on ka piisavalt niiskust ju tavaliselt ja seal on erinevaid bakterid, erinevaid mikroorganisme, erinevates etappides, väga neid on ju palju erinevaid, mida nad kõik teevad, et ma nii spetsialist ei ole. Aga kui see kompostimise protsess siis jätkub, kuni selle ajani, kui sul on sealt võtta juba muld, siis näiteks aasta pärast või pooleteise pärast või kahe aasta pärast, siis on seal mullas sul juba see biosüsi olemas ja ta on juba nii-öelda asustatud mikroorganismide poolt. Ja kui sa siis selle biose viid omale mulda peenardesse puude juurde, siis hakkab sealt nagu kohe see tsükkel põhimõtteliselt toimima. Väike kohanemisaeg on nagu ikka vajalik, aga sul ei lähe sellist kauemat, pikemat aega, kus sa üldse tulemust võib-olla ei saagi nagu vaadelda või mõõta kuidagi. Nii et selline protsess on ka hea teha.
ja kui sa tahad seda kiiremini, siis võib-olla kuskil sügisel, talvel, noh, võib ju terve aasta jooksul põletada seda oksarisu või mis iganes sul siis aias või metsaservas võtta on. Ja järgjärgult kas väikeste kogustena näiteks seda biosüt valmistada ja siis näiteks oma komposti servast või eelmisest komposti kuhjast võtta siis veidi seda mulda, kas ta on siis juba täiesti mullaks juba komposteerunud või on siis selline vahepealne faas ja segad selle biosööga ära ja paned näiteks talvisel ajal oma kasvuhoonesse, kus siis päeval on soojem, võib-olla on ka -graadid, aga see ju mikroorganismidele midagi ei tee, et siis soojaga seal kuskil ligi 20 graadi ja niimoodi hakkavad nad ka paljunema usinamalt. Et niiviisi sa saad järgjärgult siis seda toimetada. Nüüd lühidalt olekski vist siis kõik ja järgmises etapis juba teeme biosütt. Vaatame, kuidas seda täpselt teha, milline protsess on biosöe valmistamine ja kuidas siis seda tehakse, kuna see ei ole päris tavaline okste põletamine suures kuhjas ja hunnikus ja kõik korraga. Et näeme aia akadeemias.